Ca bo̱o̱t kɛ mal. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t bi kɔn lar Kuoth ɔ. Kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn ŋi̱i̱c ala kɔn a jek kɛ cäŋ diɔ̱k. Bi kɔn a bi liŋ. Larɛ yɛn diaal tɛ̈th lɔaac ci nɛy tin te kä lany gua̱thnikun diaal kiɛ nɛy tin bi wä liŋ ni yɛ bä. A cikɛ bi te kä lany kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Listen dan lat kɔn ɛmɛ walɛ. Min banɛ ŋi̱eec ruacɛ kɛ kui̱ puthkä kä nɛy tin ŋa̱th. Nɛy diaal tin ŋa̱th bikɛ puɔth dhil jek kä Kuoth. Kɔn puɔth banɛ jek. Nɛy ti thil ŋa̱th bɛ thil puɔth mi bɛ nööŋ kɛ. Puɔth tëëkɛ mi do̱raar. Nɛy tin tekɛ ŋa̱th bikɛ dhil tekɛ puɔth kä Kuoth. Puɔth tëëkɛ mi do̱raar. Ya, min bi kɔn rom kɛ wi̱dan bi kɔn jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cokɛ 12 bäth 29 kɛnɛ 30. Let me see it. Ya, bi kɔn jɛ kä 20, 29. 20 mɔ ya mat thin. Bi kɔn bi kuɔn kä thok Nuɔrä. Cɛ lar nɛ kä Bible. Jɔ̱ɔ̱n cokɛ 12. Bäth 29. Min ca lar kɔn jɛ nɛ. Cɛ lar i̱ cu Yecu kɛ jɛ jiök i̱ ŋäth ɣä kɛ ɣöö ciɛ nɛn ɛ puc puɔth a kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ ɣä a ka̱n ɛ nɛn. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny. Lɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th i̱ ci ka̱m kɔmɛ kɛ kui̱ thukniku ti gɔw ti̱ti̱ kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä da̱k rɔ. Kɛ ɣöö bakɛ pi̱i̱th rɛydu kɛ ŋa̱th in bakɛ jɛ puɔth tëëkɛ mi do̱raar in ci rialikä kɛ kui̱da. Ɛn i̱ bo̱th nɛɛku diaal gua̱thni diaal ti liŋ kɛn ruaacniku ti̱ti̱ thi̱n nɔ kä ŋi̱i̱c ɛmɛ. Bikɛ ka̱m lua̱ŋ jiäkädu mi bi ti̱ti̱ cop lɔɔcdiɛn kɛ jɛ. Kä bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin cuc kɛ juath ni ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Dhil walɛ mɛni cieŋ. Kä bo̱th nɛy diaal in jath lo̱ckiɛn kɛ ɣöö bikɛ jath lɔaac bi kɛn tiam kɛ luaŋ bum kɛɛlu. Pith kɔ rɛy ŋäthkä kɛ ɣöö bakɔ guɔ̱ɔ̱r ni tin ci ka̱m kɔ kä ruaacniku. Kɛ ɣöö bikɛ cop lɔɔcda kɛ Yiëë thukdu min gɔaa. Bɛ rɛyda kä bakɔ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Nɔnɔ. Mɛ canɛ liŋ a wanɛ mɛ, mɛ ca kuɛn a wanɛ mɛ. Ɛ mi ci tuɔɔk kä Thomas. Kun Thomas ci jiɛɛn gua̱a̱th mi ci jaak diaal kiɛ ji̱ ŋäthkä wi̱cdiɛn dol thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ci Yecu jɛ lar liɛpɛ kä Galilee kiɛ kä Jerusalem. Ɛn gua̱th ɛmɔ ci Thomas kac raar kä ci Yecu lɔ ben kɔɔrɛ. Mëë ca lar mëë ci tuɔɔk kɛnɛ ŋäthi thuɔk. Kä mëë ci Yecu ben ben, cɛ ji̱ jiök i̱ nɛn tëë ci tuɔɔk puɔ̱nydä. Bɛ läŋ yatdu gua̱th i̱ ca yieth. Ya, cɛ kuäär läŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci Yecu jɛ la riɛk Kɛ ce̱tkɛ riet in pac kɔn liŋ. Ɛ ɣöö mi ŋääth ɣä kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Bä puɔ̱th ka̱m nɛy diaal tin ŋääthä kä kɛn kɛn ɛ nɛn. Duŋni ɣöö nɛy diaal ti ŋa̱th ti kɔr jiec kä Yecu li̱th. Tekɛ puɔ̱th mi di̱i̱t. Mi wä kɛ lo̱cdiɛn, mi wä kɛ lo̱ckiɛn wä la̱t kä nyin Kuɔth. Ce̱tkɛ mi go̱o̱r Kuoth ɛ. Banɛ wä kä ŋi̱i̱cdan kä cäŋ kä kɛl. Ŋi̱i̱cdan kä cäŋ kä kɛl ruacɛ kɛ kui̱ Abraham. Loc kä Abraham. Ya mi guic kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Nin Abraham kɛ cäŋ däk kä Yecu. Dee kɔn a ŋa̱c ni ɣöö dee Yecu riet mi ce̱tkɛ nɛmɛ lar kɛ ɣöö ram mi cak Abraham ɛ jɛn. Kä ram mi lɛl Abraham lɛ cɔl bä. Rɛy do̱riɛn i̱ ti thi̱n ɣöö ben nyuɔ̱th gua̱a̱th mi bä wä thi̱n. Ɛ jɛn Kuoth bä, ɛ jɛn Yecu Kritho. Mi ciɛ jɛn inɔ, thilɛ gua̱a̱th mi dee Abraham Yecu ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn Abraham mi näk rueth dee kɛ kui̱ dueeri nath kiɛ kui̱ dueeri kɛ. Kɛ ca ben ci Kuoth rialikä kɛn Yecu ni ben. Ya dee ŋot bä dee nyuɔth ɣöö ɛn Yecu ɛn lueth dee dee nak ti nyuɔth kɛn Yecu Kritho ɛn ɣöö bɛ ben Messiah. So kɛn ti diaal i̱ ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ya dee kɛ ben inɔ. Ɛn Abraham bä, tëë ti ŋuan di ci Kuoth kɛ lat. Ɛn ɣöö ba puɔ̱th jek kɛ jɛ, ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Ëë kɔn ɛ jek kä Tuk Cäkä 1 ciök 2 bäth 3. Tuk Cäkä 1 ciök 13 bäth 16 wä kä 18. Tuk Cäkä 1 ciök 26 bäth 4. Dee kɔn ɛ jek bä kä Matthew ciök 1. Bok in banɛ kuɛn ɛ Lat Jaakni ciök 3 bäth 25. Jɛn banɛ liŋ ɔ. Banɛ rɔ kulɛ thiec kɛ mɔ. Kɛ mɔ dee luäk kɔn ɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä dee diaal ti kɛ nyin Kuoth kä ti Kuoth kɛ lar. Jɛ ruac jɛn dee kɔn ɛ guic, tin ci Kuäär ni Kuoth kɛ rialikä rɛy Yecu Kritho kɛ kui̱dan. Ni mëë ŋot ɛ nhial ɛ kɛn ni ben. Cɛ lar wanɛ mɛ kä bäth 25 i̱, lakɛ gaat göökni kɛnɛ mat ruac i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m gua̱ndɔɔŋnikun mi jiök kɛ Abraham i̱ ba dör wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal poth kɛ kuayku. Ya thiec ni kɔr thiec kɛ jɛ wunɛ. A puɔth a ca ka̱m Abraham ɛ ko ba dör wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal poth kɛ jɛ. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c kɛ ŋu yɛn puɔth mɛ ci Abraham ɛ jek. Ɛ ca duŋdɛ. Kɔn puɔth ca puɔth wä wɛ kɛɛliw luɔt kɛ ni puɔ̱ny Abraham ko bi kuɛɛdɛ bi Kritho Yecu bɛ ben thi̱n. Kritho Yecu Jɛn ram kɛl in ba nɛy diaal puth kɛ jɛ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Nɛy diaal ɛ bi ŋa̱th tɔ bikɛ puth i̱ ca lar i̱ ba jek nɛy diaal kä Abraham kɛnɛ dël jek. Puɔ̱ny in dɔ̱diɛn in bi kɔn wä thi̱n, bi kɔn kuën kä Galatia. Galatia cio̱kä 3 bɛth 8. Galatia cio̱kä 3 bɛth 8. Cɛ lar ɛnɛ. Kä cu ruac Kuɔth in rɛl rɔ jɛ lat kɛ nhiam ɛn ɣöö bi Kuoth jur kam cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋa̱th. Kä cu ruac Kuɔth in rɛl rɔ thuk ti gɔw lat Abraham. Aŋotɛ kɛnɛ ni cop wëë i̱ kɛ ji̱ ba dör diaal puɔth. Ni gua̱a̱th i̱ ruac kɛ kɛnɛ Abraham in puɔth. Thilɛ Abraham gat mi cɛ ni dap. Kä puɔth ca lot ni puɔ̱ny Abraham, lot kɛ ni kuaykɛ. Kuɛɛdɛ mɔ bi ben ɔ. Bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in guic Abraham ɛ dee ben kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee ben la gaat kɛ tëë cɛ dap. Kɛ gua̱a̱th in ci Isaac te wanɔ. Ya ci Kuoth cɛ go̱r bɛ Abraham thiec kɛ gatdɛ kɛl tekɛ jɛ mɔ. Mi ce̱tkɛ gatdɛ kɛl in cɛ rial kä bä. Ɛn ɣöö dee na kɛn kɛ jɛ. Cɛ ca̱p mɔ rial kä. Ɛn ɣöö dee Isaac ŋun dee kɔn jek kä Tuk Cäkä wa cio̱kä 22. Mi ci raan ɛ wä kuɛn dee yɛ jek mi ciɛ nɔmɔ. Dee yɛ jek bok Ibru cio̱kä 11. Bäth 8, bäth 12. Bäth 17 wä kä 19. Cio̱kä 11, bäth 8. Bi kɔn bäth ni tin kɔŋ bɛl, bi kɔn wä kä bäth 17, bi wä cuɔ̱ŋ kä bäth tin 19 diɛn. Liɛŋ ni jɛ, ɛn in ca lar wanɛ mɛ. Ibru cio̱kä 11. Kɔn tuk kuën kä bäth 8. Cɛ kɔn jiök ni kɛ ŋa̱th cu Abraham ruac Kuɔth liŋ. Mi ca cɔl i̱ bɛ wä raar ciëndɛ wëë gua̱a̱th mi ba ka̱m jɛ. Kä cu jiɛɛn kɛ kui̱, kä kui̱cɛ gua̱a̱th in wëë thi̱n. Ŋu dee kɔn luäk ɔ kä mi ce̱tkɛ jal kɛ Abraham wëë gua̱a̱th mi kui̱cɛ. Tëëkɛ mi dee luäk kɔn rɛy tëëkɛ mi dee kɔn thi̱nɛ. Yɛ ca Abraham cɔl ce̱tkɛ ciöt ca cɔl kɔnɛ. Ca kɔn cɔl rɛy ɣɔaa wä kɔn kä Kuoth. Kä gua̱a̱th in wä kɔn thi̱n. Thilɛ ram mi ci kɔn te thi̱n. Ŋa̱th kɔn jɛ ɛn ɣöö banɛ jɛ kɛ jɛn ŋa̱th i̱ tekɛ Abraham. Ca Abraham naŋ gua̱a̱th mi kui̱cɛ. Rol nhial banɛ wä thi̱n. Cɛ ti gua̱a̱th i̱ ca nyuɔ̱th Abraham kui̱c kɔnɛ. Banɛ ŋa̱cdɛ yieekä kɛ ŋa̱th. I̱ jɛn cieŋ in banɛ wä thi̱n rol nhial. Kä bɛth in 17diɛn cɛ kɔn jiök inɛ. Kɛ ŋa̱th cu Abraham ɣɔ̱n, cu Isaac thop ala muc. Kä jɛn ram mi ci Kuoth ala ruac, cu jɛ nhɔk bä ɛn ɣöö bɛ gatdɛ kɛl kärɔa thop Kuoth. ala muc. Cäŋ ni mëë ci Kuoth ɛ jiök i̱ kɛ Isaac ba gaat tin cä la̱r ji̱ cɔl kɛ jɛ. Cuɛ jɛ car ɛn ɣöö te Kuoth kɛ lua̱ŋ mi derɛ jiɛc ni raan li̱th kɛ kui̱c ɛmɔ. Cuɛ ce̱tnikɛ mi ca jɛ luɔc jɔk. Ya mi guic kɔn mëë ci Abraham a la̱t kɛ kui̱ nhɔkädɛ kɛ Kuoth kiɛ ŋa̱thdɛ. Cɛ go̱r bɛ gatdɛ ni Isaac. Mëë ci Kuoth thiec kɛ jɛ kä jɛn kärɔadɛ. Cɛ go̱r bɛ la̱t ce̱tkɛ mi ci Kuoth a lar ɔ. Kɛnɛ dual kɛ ɣöö jɛn gatdɛ kɛɛl kärɔa mi kuacɛ lɛ wä näk bɛ tëëdi. So ci Abraham a lat. Ɛ nyuuth kä kɔn bä kɛ ŋɔaani tin tekɛ kɔn tɛ go̱o̱r Kuoth kɛ tekɛ kɔn. Ɛn ɣöö dee kɔn kɛ kamɛ. Ku kɛ nyin kɛ ci kɔn kɛ jɛ kɛ luaŋdan kärɔ jɛ kɔn kɛ luaŋ ci Kuoth ɛ kam kɔn. Ɣöö ban ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ jek. Ɛ kɛn ni Kuoth cɛ cap kɛn kä rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɔn dee mɛn ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p in mith. Ci Kuoth cap kɛn kä rialikä kɛ jɛ mɔ. Ca bi nyuɔth kɔn ɛ gɔaa ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kä ci kɔn ɛ Kuäär i̱ ruaacni ti cɛ lat. Ɛn cap kɛn kä min ca rialikä ɛ wä banɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Cɛ mi tekɛ Abraham bä. Abraham cɛ ŋäth ni ɣöö cäŋ cɛ Isaac näk kɛ cɛ li̱w. Ŋot Kuoth kɛ mëë bɛ Isaac bɛ ji̱ jiɛc. Gua̱a̱th in bi ji̱ ŋäth kä diaal wä rum thi̱n. Bɛ gat ni Isaac bɛ ji̱ jek. Banɛ kun kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 8 bäth 56 a wä ni kä 59. Ciök 8 bäth 56 a wä ni kä 59. Thiecdan dee kɔn thiec rɔ kɛ ma pac kɔn kuɛn ɛ ɣöö ɛŋu pakɛ lia̱a̱ Isaac ɔ? Ɛn ëë pakɛ lia̱a̱ Isaac ɣöö ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r rialikä tëë ruath dɛɛl mi tekä but but. Kä ruath dɛɛl mɔ nyoth ni Kritho. Jɛn ro̱ŋ ɔ kɛ ɣöö ba näk kɛ kui̱ dueeri nath. Wanɛ kä Jɔ̱ɔ̱n. Ciök 8. Bäth 56 wä kä 59. Cɛ lar wanɛmɛ. Kä cu gua̱ndɔɔŋdun ni Abraham lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö derɛ cäŋdä nɛn. Kä cuɛ jɛ nɛn. Kä cu lɔcdɛ tɛɛth. Ya, nɛmɛ kɛnɛ cop loc ni tëë ruac Yecu kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ji̱ Juudh tin cɔɔl rɔ kɛ kuay gan Abraham. Cikɛ Yecu la̱r yiëë ti bɛc bɛc ti ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ lut Yecu jɛ. Abraham cakɛ Yecu. Kä ram mi ruac kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn kä Iran bendɛ mun Kɛnɛn ruac ni Yecu kɛ jɛ. Ni ɣöö bɛ dhɔriɛn bany piny. Ca Yecu jiök kɛ run kɛ ni a 50. Di yɛ ŋa̱c di, di ŋäth di, kä di ruac kɛ Abraham di. Ci ram mi kɛn cop kä run ti ce̱tkɛn tɔ̱. Kä cäŋ cɛ cop kä run ti ce̱tkɛn tɔ̱. Ɛn ciɛ jɛn mi dee ŋa̱c Abraham. Lot ni ɣöö Yecu ɛ jɛn cääkdan. Jɛn ram mi cak kɛ kɔn kɛ jɛ. Ŋäcɛ ti diaal. Jɛn cak Abraham ɔ. Jɛn mi col Abraham raar, jɛn ram mi la ruac kɛ Abraham mi lɛ ja buŋ rɛy dupni. La ruac cɔɔl ɛ jɛn ɣän. Ce̱tkɛ mëë cɛ ruac kɛ Moses. Kä bɛ̈th 28. Bɛ̈th 58, I mean, bɛ̈th, yeah, 58 cɛ wee nɛ. Kä cu Yecu kɛ jiök, apuc, apuc, an la̱rä jɛ yɛ. Mëë ŋot Abraham a ka̱n ni dap ta̱a̱ wanɔ. Lot ni ɣöö ci kɔn a ŋa̱c ni ɣöö min ci Yecu jɛ lat kɛ ji̱ Jews ti la kuay Abraham. Ŋot Abraham bɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a la raan. Lot ni ɣöö ti Yecu wanɔ. Lot ni ɣöö jɛ ram mi lɛ ti diaal ti cak kɛ ɣɔw. Kɔn diaal bä kɔn kɛ lua̱ŋ. I̱ ci Yecu jɛ lat. Jɛ nhiam Kuɔth. Amäni waŋ but but kä bä. Ci Yecu ruac bä kɛ kui̱dɛ. But but i̱ waŋ mi nyuɔ̱th kɛ Moses. To lot ni ɣöö jɛn Yecu puɔ̱nydɛ ni nyuth ɣɔɔdɛ Moses. Lot ni ɣöö cäŋ di̱t ni Moses, cäŋ di̱t ni Abraham kä Moses. Lot ni ɣöö ni kä Adam ti Yecu wanɔ. Lot ni ɣöö nɛy diaal tin ci bɛ raar rɛy Adam kɛ dieth. Ŋäc Yecu kɛ kɛ nɛɛkɛ. Thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r mi dee tekɛ diw kä min ci Yecu jɛ lat. Kä bɛ̈th 29. Bɛ̈th 59. Kä bɛ̈th 59 ɛ jɛn inɛ. Kä inɔ. Cukɛ pɛm kuany kɛ ɣöö bikɛ jɛ bök. Kä cu Yecu rɔ ri̱c kɛ kam nath. Kä cu wä raar rɛy luaak Kuɔth. Ya mi ci tuɔɔk wanɛmɛ tëëkɛ mi dee kɔn luɔt ɛ go̱o̱k thi̱n. Ɛn ɣöö ca näk Yecu go̱r ɛ nɛy tëë ruac kɛ jɛ kä cɔl kɛ rɔ̱ kɛ nɛɛk Kuɔth. Kä la̱tkɛ ni kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti dee kɛ luäk rɛy ŋäthkädiɛn ti kɛn thi̱n nɔ. Ɛŋu la tuɔɔk kä nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth? Mi ti ram mi lɛ ti gɔw mi dee ŋäth ɣöö dee ruac Kuɔth liŋ agɔaa kɛ tin ca nɛn kä jɛ ti lätdɛ. Ŋu la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba kɛ lät kä mi bɛcɔ? Ce̱tkɛ mëë te jaak Yecu kɛ gua̱a̱th ëë ci Yiëë Kuɔth ben kä kɛ cikɛ lät i̱ ga̱a̱c kɛ naath ci kɛn kɛ la̱t. Kɛ lät i̱ ga̱a̱c kɛ naath dhikɛ luäk kɛn naath kɛ ɣöö dee com ni kɛ buɔ̱k wiaa kɛ wä nhiam. Kɛ luäkdun kɛ naath kɛ ŋa̱th tekɛ yɛm. Ɛŋu ca car ɔ? Ɛ nɛy tin guic rɔ ɛn ɣöö cikɛ ŋa̱th Kuɔth ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p in nhɔk kɛnɛ, ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p in nhɔk Kuoth ɛ. Cikɛ nɛy diaal tëë la̱t kɛ lät gɔw. Ci kɛn tha̱a̱ŋ, ci kɛn ri̱wdiɛn näk kɛn diaal. Kä ci kɛn kɛ juɔc raar rɛy rööliɛn. Ɛn juɔcdiɛn raar dee Kuoth tekɛ ca̱p thi̱n bä kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth wä lat wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Mi ca kɛ lo̱k gua̱a̱th i̱ tuɔɔk dee ruac Kuɔth thok thi̱n kɛ lat kä Judia kɛnɛ Jerusalem. Tha̱a̱ŋdiɛn wä kä Thamaria, tha̱a̱ŋdiɛn wä rɛy ɣɔaandiɛn. Ya, ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ la tuɔɔk, ɛ mɛni yɛn kɛ ɣän bä. Wanɛ cuɔ̱ŋ rɛy ŋäthkä gɔaa kä wanɛ te teekä. Wa̱a̱ in bi ŋa̱thdan ɛ tekɛ kɔn nɛ bɛ gua̱c kɛ ŋa̱th in tekɛ ɣɔw. Ca ci thil mi ba lar kɔn. Ba kɔn lar mi ce̱tkɛ mi ca lɛt kä, kiɛ ba kɔn lɛt kä mi ce̱tkɛ mi ca lɛt kä ji̱ kɔaar Yecu. Ti lat kɛ lät yiëë kä ti gɔw ti luak kɛ naath kɛ kɛ nɛy ti cuc. Banɛ wä kä kath in dɔ̱diɛn. Kath in dɔ̱diɛn wä kɔn thi̱n. A thiec kɛ ɣöö dee kɔr a thiec inɛ, ɛŋu ci Abraham ɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ? Cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ la̱t. Ɛŋu ci Abraham ɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ? Kä ciɛ la̱t ŋutä kɛ jɛ mɔ, kä cä kɛ jɛ i̱di. Ya mɔ kɔn wä kä Ji̱ Rom ciök 4 bɛth 1 wä kä 5. Ji̱ Rom ciök 4 bɛth 1 wä kä 5. Banɛ liŋ cɛ lar inɛ. Ɛŋu banɛ lar i̱ ci Abraham gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ɛ ŋa̱c? Kä mëë ca Abraham moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lät, jɛn tëëkɛ luɔt mi derɛ liak ni rɔ. A ci mɔ a nhiam Kuɔth. Kä ɛŋu ci ruac Kuɔth i̱ rɛl rɔ ɛ lar ɔ? Ci Abraham Kuoth ŋäth kä cua jɛ nhɔk ala ciaŋ cuŋni kä jɛ. Täämɛ pek ko̱kä ram mi ci lät ca jɛ dee car i̱ muc. Ɛ jɛn min ba yiëë ka̱m jɛ ala duŋdɛ. Kä mi ɛ ram mi ci lät kä ŋäthɛ Kuoth in moc nɛy ti tekɛ dueer kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ŋa̱th ɛmɔ ca jɛ car i̱ ciaŋ cuŋni. Ya tëë rɛw di ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuɔth jek kɛ lät tin ci raan kɛ la̱t. Ya ŋotɛ cakɛ dee car ɛn ɛmɔ i̱ muc. Kɛ ɣöö ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ min ci la̱t. Ya lot ni ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth nɛmɛ rialikä kɛ jɛ kɛ kui̱dan. Kɔn nɛy ti ji̱ dueeri banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dhil jek kä Kuoth kä ŋa̱th. Ci kɔn bi jek kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci kɔn a la̱t. Kɛ ɣöö Yecu Kritho kimɛ Kuoth ni nhial ɛn ɣöö bɛ ben kɛ kui̱ ji̱ dueeri. Kä la̱t ci Yecu jɛ ben la̱t, la̱t jɛ kɛ kui̱ thol kädan kɛ ɣöö dee kɔn ŋut Kuɔth. Dee kɔn min go̱o̱r kɛnɛ la̱t. Duɔ̱ɔ̱p banɛ dääk ŋutni kɛnɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth banɛ ŋa̱c. Ɛŋu lät ŋut ɛmɔ kä ɛŋu lät puɔ̱th baaŋ Kuɔth ɛmɔ? Ɛŋu ba kɔn ben kän kɛ jɛ mɔ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth? Kä ca kɔn kän ɛ duɔ̱ɔ̱p imith ɛn ɔ dee kän kɔn ɔ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth kä kɛ kɔn ji̱ dueeri. Ya raan cɛ nyuään cɛ kɔc. Ɛ jɛn kä Kuoth Yecu lɛ jak kɛ jɛ bä kɛ ɣöö bɛ min bi raan mu mi bɛ lät mi gɔaa bɛ jɛ kä Kuoth kä ŋa̱th kɛ yiëë thok kädɛ mi ce̱tkɛ mëë cɛ ka̱m jaak. Ya ŋuɔ̱t tëëkɛ mi lät kɛnɛ mi lät ŋuɔ̱t ɛ kä yɛ kä lät ɛ kä ɣöö bɛ kɔn jiök lap ni ji̱ dueeri. Mi bɛ kɔn ji̱ dueeri banɛ kulɛ wä di. Wiaa kä duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä. Duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä mɛ mi wä kɔn wä thi̱n. Cɛ bi nhök ni kɔn ɣöö i̱ wä kɔn ti jiäk la̱t. I̱ ba kɔn kän rɛy lät, rɛy dui̱rkä. Kɛ ɣöö ba kɔn kän kä duer. Kɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Ŋut nyuth kɛn kɔn dueran. Cikɛ kɔn dee lak kä dueer ti tekɛ kɔn. Kɛ puɔth baaŋ Kuɔth bi kɔn jak gɔw tɔ nhiam Kuɔth. Min bi kɔn jak ro̱ŋ nhiam Kuɔth kɛ pälikä dueeri kɛ riɛm Yecu Kritho in ca la̱t. Ɛ jɛn nyuuth in tɔɔt in dee kɔn a ŋa̱c kɛ kui̱ kä ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ba kɔn diaal kɛn kɛ ŋa̱th. Ti wee ca wee ɛn ŋa̱thdan bɛ dhil tekɛ ti lätdɛ. Cɛ bia ŋa̱th mi ci li̱w. Cɛ bia ŋa̱th mi ci li̱w, mi wee thil mi lätdɛ bɛ ba ŋa̱th mi ci li̱w, mi ci dueer ɛ näk. A cɛ thil mi lɛl ŋa̱c bä kɛ kui̱ Kuɔth. A cäŋ rɔm rɔ rɛy Kuɔth bä. A cɛ bi jɔɔc rɛy lätni kɛ yɛ raan Kuɔth. Kɛn ti ce̱tkɛn ti̱ti̱, kɛ kɛn tin go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ li̱eŋdiɛn, banɛ kɛ liŋ, kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p in dee ti di ji̱ kɔn luäk kɛ kɛ. Kɔn ni ti tekɛ ŋa̱th. Luni ni ɣöö banɛ bikɛ kɔn luäk kɛ ta̱a̱dan rɛy ŋäth kä Kuɔth. Kä ram in ŋäth kɔn Kuoth kɛ jɛ ɛ Yecu Kritho ci kɔn ben nyuɔth Kuoth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in thiak. Kä min ca lat wanɛ mɛ. Kɛ kui̱ Abraham, min bi kɔn luäk kɛ kui̱ Abraham, bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö kɛ kɔn i̱ diaal tin kuay Abraham kɛ ŋa̱th banɛ tëk dhil jek kɛ ŋa̱th ji̱ Kuoth ɛ kam kɔn rɛy Yecu Kritho. Yecu Kritho ɛ jɛn kuɛ Abraham in ba nɛy diaal moc kɛ puɔ̱th kɛ jɛ. Ɛn ram mi lo̱k puɔ̱th ɛ jɛn bi te raar ɔ rɛy puth kä min ci Kuoth ɛ nööŋ kɛ kuay Abraham. Ala Yecu Kritho. Ɛ jɛn pek cum kä min dee kɔn pek thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn bɛ kɔn rep. Kä kɛ ti kɔn kɛ liŋ di kɛ kui̱ Abraham. Puɔth in bi kɔn ɛ jek ɛ jɛ. Manɛ jek kɛ Kritho. Kä puɔth mɔ thil ram mi ba pa̱ra̱a̱ thi̱n. Mi lar raan ni cɛ jɛ go̱r ɛn puɔth mɔ. Ɛ jɛn bi te raar i̱ puth kä nɔmɔ. Ɛ duundan kɔn diaal kɛ kɔn jur kiɛ kɛ kɔn ji̱ Jews kiɛ kɛ kɔn dur dɔ̱diɛn. Manɛ dhil jek ci ni kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth lar kɛ jɛ. I̱ ba jek kɛ nɛy diaal. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn ɛn laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɛ bi nhiamdu kɛn thaak mi Kuäär kɛ riet ti gɔw ti ci kam Kuothi. Din cakɛ liŋ kɛ kui̱ puth kä min ci rialikä kɛ kui̱da. Kɛ kuay Abraham. Ku ci Yecu Kritho min kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä dueer kɛ lia̱a̱dɛ wi̱i̱ jiaath. Cakɛ puɔth mɔ jek. Ce̱tkɛ mëë ci la̱r Abraham. Ci puɔth ram kɛl puɔth kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ɛn ram mi lo̱k puɔth mɛ ci puɔth mɛ bi jek ɔ. Kuäär kɛ wä tɛth lɔcdu kɛ wä den i̱ diaal kɛn kɛ puɔth in ci rialikä. Ɣän i̱ bi te kɛɛl kɛ nɛy ku diaal tin banɛ mi liŋ. Kä bi puɔth mi jakä duŋdiɛn kɛ ŋa̱th rɛy lo̱c ni kɛn. Ku bikɛ tëk kɛ ci lar ni ci rɔ yac kɛ jɛ i̱ ba jek kɛ nɛy diaal kɛ Yecu Kritho. Kɛnɛ kɔc lɔaac i̱ ci lar i̱ bi nɛy diaal ɛ jek kɛ Kritho kɛ kui̱ riɛmdɛ mi ca wuɔth piny. Kuäärɛ ɛ kɛ pith rɛyda. Ku bakɛ tëk mɔ jek, bakɛ kɔc lɔaac mɔ jek. Kä bakɛ ciaŋ cuŋni min jek kɛ ŋa̱th bakɛ jɛ jek kɛ Yecu Kritho. Ɛn bo̱th nɛ ku diaal, gua̱thni diaal tin te kɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yop kɛ Kuäär kä gaŋkɛ. Kä bo̱thkɛ rɛy riɛkni diaal tin te kɛn thi̱n kä luäkɛ ku bi kɛn kɛ tiam. Kua cakɛ dual kɛ tin diaal tin bä tin no̱o̱ŋ cɛy-tan kä kɛ dup ti go̱o̱l. Kɔ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö takɔ kɛ luääk mi ro̱ŋ. Kä takɔ kɛ kɛn mi ro̱ŋ mi bum ni jɛn kä ram min te ɣɔaa mɛ. Ɛn ci ni i̱ kam liak kä ci ni i̱ kam puɔ̱ny. Ku ci kɔ kam gua̱a̱th mɛ ku bakɛ jɛ lat. Bakɛ jɛ lat rɔ kɛ luaŋ bum kädu. Pith ni rɛyda kɛ Yiëë thokdu min gɔaa. Tin diaal tin dak kä nɛy bo̱o̱ nɛy kɛ Kuäär wä bikɛ kam kɔ. Nyin Yiëë kɛ tin bikɔ pith kɛ luaŋ bum kädu. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Malɛ, ɛn nyimandu ni Nyabuɔ̱n Cieŋ, cä yɛ ner, kä cä yɛ lar malɛ, kä ci lɔcdan tɛth, kɛ ɣöö ci Kuäär Kuoth cɛ kɔn liak, kɛ ɣöö ci kɔn cäŋ ɛmɛ, ci kɔn cop ɛ canɛ baak. Ti kɔn kä lesson in bärɔwdiɛn, kä memory text dan, banɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n, ciökä 20, bɛth 24. Cɛ tha̱a̱ny Yecu kɛnɛ thil ŋäthkä Thomas. Cu Yecu jɛ jiök, ŋäthiɛ kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ɛ puc puɔthɛ kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ a ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɛ Kuäär malä puɔth kɔn diaal.